Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini seg Tizi Uzzu, anda awen-id-nawi kan kra isallen s lemɣawla i d-nhegga, tzemrem ad ten-twalim di le site toutizi.com neɣ www.toutizi.com. Ffɣen-d isallen ama di tsertit, ama deg waddal, ama deg wayen nniḍen, tzemrem ad terzum ar le site akini, umi neqqar diɣen Kabylie News, icudden ɣer la chaîne akini, Kabylie News Télévision. Donc, nɣel-d ɣer isallen. Ad d-nini kan iḍelli tella-d l'Assemblée Générale la Ligue de Football Professionnel, anda iselwayen n trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, la Ligue 1, la Ligue 2, ruḥen ad d-ḥeḍren timlilit akini, u votin ɣef le bilan moral et financier n Abdelkrim Medouar. Ḥaca llan waḥed n rebɛa iselwayen n trebbuyaɛ, gar-asen Crif Mellal, ur ten-ǧǧan ara ad d-ḥeḍren timlilit akini, bla ccek akini ad d-yawi ar zdat diɣenni, ad d-yawi kra n wawal, mačči kra kan, ur neẓri ara ar zdat amek ara d-tili la réaction n les présidents de club akini, lweqt ideg les présidents de club nniḍen, ihi, stenyan ɣef le bilan n Abdelkrim Medouar, ɣef wayen yexdem akkit deg useggas akini iɛeddan, donc la saison akini iɛeddan. Ihi, wakini i d asali amezwaru i fin nebɣa ad d-nawi. Di tama nniḍen, akken teẓram, ass-akini d ass agraɣlan n ixeddamen, anda ilmend n wayakini, nebɣa ad d-nini kan nettmenni i ixeddamen ad awḍen ar lmerɣub-nsen, nettmenni akken tidi-nsen ur tettruḥ ara kan akka di lbaṭel, ilaq ad awin lḥeqq-nsen, ilaq ad ɛicen akken iwata, u ad xedmen, nutni ttikin am akken ttikin di lkapital neɣ deg yidrimen, deg yimɛelmen, ama d wid n baylek, imɛelmen n baylek, tiswiɛin d nutni i yuɛren ula imɛelmen privé akken teẓram. Ihi, bɣiɣ kan, ihi, ass-akini ad asen-iniɣ félicitations, ad asen-iniɣ mebruk fell-awen lɛid, akken ma tellam, anda ma tellam, ay ixeddamen, ixeddamen n ddunit merra, ɛla kulli ḥal, awi nekni d ixeddamen, xas akka newwi la retraite akken qqaren, d acu mazal nqeddec, nqeddec yid-wen, nqeddec di temsalt akini, donc l'information, anda nxeddem ayen nezmer bac ad nessiweḍ lexbarat, nekni s ineɣmasen neɣ les journalistes, ur nesɛi ara lḥaqiqa rraḥa, ur nesɛi ara lweqt ideg ara neḥbes. Ilaq dima ad nexdem, dima ma ulac akk d acu ara nexdem, ad nexdem, ad nekteb tiqsiḍin, llan wiyiḍ snulfuyen tiqsiḍin, nekni ur nxeddem ara akkenni, llan wid i d-isnulfuyen, effectivement, tiqsiḍin, snulfuyen les interviews, meɛna wakini d ayen icudden ar l'éthique, akken teẓram, mačči deg ufus-nneɣ, neɣ deg ufus wayeḍ i tella, d anda kul yiwen ilaq ad yissin ad ilḥu deg ubrid. Ihi, d waki i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Ma nkemmel ɣef isallen n wass-akini, bla ccek ad d-nawi ɣef akabar le FFS ixedmen iḍelli yiwet n temlilit imeɣnasen-ines, neɣ les militants-ines, dakini di Tizi Uzzu, di siège fédéral. I taggara, atan llan kra n les militants, kra n yineɣmasen, gren-d tiɣri akken ad d-tili temlilit nniḍen, une rencontre fédérale élargie, yeɛni ad tcudd, ad d-ikkin un maximum de gens, azekka, slazekka n wass n lǧemɛa ɣef 9:30 di le siège fédéral, ɛla ḥsab akken d-ffɣen isallen sya u sya, uya d la commission nationale i ibedden ɣer le FFS, akken teẓram yesɛa cwiya la crise interne. Ihi, uya la commission-agi twufeq bac ad d-tili temlilit akini akken ad dduklen les militants le FFS. Azekka, ihi, wass lexmis, diɣenni, di sbiṭar asdawan n Mulud, surfet-iyi, sbiṭar asdawan n Muḥemmed Nadir, temdint n Tizi Uzzu, ad d-tili yiwet n temlilit tussnant, neɣ rencontre scientifique, icudden ɣer, ara d-ihedṛen ɣef la vitamine D. La vitamine D yettaken lqewwa, ladɣa i yiɣsan. Ad d-tili temlilit akini di l'auditorium, donc, neɣ ṣṣala tameqqrant n tɣuri, neɣ uselmed, n dakini temdint n Tizi Uzzu daxel n sbiṭar. Ad d-tili temlilit akini ara d-theggi yiwet n tkebbanit umi qqaren Roche Diagnostic, en collaboration avec le laboratoire de biochimie du CHU Mohamed Nadir, akked l'association neɣ tiddukla scientifique des étudiants en pharmacie de Tizi Ouzou, Acept Pharmavenir. Donc, ad d-tili temlilit akini, ladɣa les pharmaciens, ça peut les intéresser, ma bɣan ad ruḥen ad ḥeḍren di temlilit akini, ula d nekkni ad nawi la caméra-nneɣ, ad nruḥ ad nseyyi ad d-nawi kra n lexbarat deg umkan. Imahat ad fakeɣ s kra n les annonces, l'annonce n wass-akini imahat d yiwen yebɣan ad yezzenz axxam n tlata tepyasin, neɣ ayen bon, un F3, yesɛa 72 lmitrat carrés, bien sûr, di tama n la Nouvelle Ville, yesɛa l'acte, yesɛa livret foncier, yezga-d di deuxième étage, yesɛa toutes les commodités, climatiseur, chauffe-bain, deux balcons. Win i yebɣan ad yaɣ, ad yessiwel numéro-yakini, 06 65 21 87 akk d 19. Asali aneggaru imahat i f ara d-nawi, d asali yesseḥzanen, i d-yeffɣen di internet, newwi-t-id di internet, d tawacult n Gusam n Tamazirt, donc i d-yessufɣen lexbar yesseḥzanen, i d-yeqqaren akken belli yewweḍ leɛfu Rebbi mmi-tsen akked baba-tsen, Waɛli Gusam, fils de, mmi-s n Ɛli n Waɛli, leɛmer-is 45 iseggasen, ad t-iṛḥem Rebbi. Donc, ad yettwanḍel ass n lexmis 2 mayu, di taddart n Tamazirt, di tɣiwant n Irǧen, di lwilaya n Tizi Uzzu. Irǧen, akken teẓram, tezga-d rrif n temdint n Tizi Uzzu, tebɛid ara aṭas ɣef Tizi Uzzu, waḥed n 15 ar 20 kilumitren maximum, ad s-nini, neɣ ima tqel. Donc, ad yettwanḍel azekka, fell-as yeɛfu Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, nerza-d ar Rebbi, ad nwala Rebbi, yewwi abrid ara nawi, yewweḍ ar wanda ara naweḍ, ad t-iṛḥem Rebbi i tikkelt nniḍen. Ihi d wakini, tzemrem ad d-tessiwlem akka ciṭuḥ, ma tebɣam ad d-tessiwlem ar wuṭṭun-nneɣ, 07 72 13 88 88. Ma tebɣam ad d-tekkim di srid akini, ad d-tawim awal, ad neqqim yid-wen, ad d-tawim wa d-nawi d acu di ḥudud lmeɛqul, akken qqaren s taɛrabt, neɣ dans les règles de l'art s trumit, lmeɛna-s mačči s zzɛaf, mačči d awal n diri, ilaq ad nebḍut tiktiwin lɛali, anda kul yiwen ad d-yini awal iṣelḥen neɣ d ṣṣwab, nettqellib ṣṣwab. Ttwaliɣ di le Top Chat, Mass Mouloud Idiri yenna-d: "Mais pourquoi Monsieur Mellal est empêché?" Akken teẓram, akken d-nniɣ ihi, Mass Mellal ur t-ǧǧan ara ad d-yekki di l'Assemblée Générale, am netta am kra iselwayen, waḥed n rebɛa yid-sen, am netta am kra iselwayen, ur ten-ǧǧan ara ad d-kkin di temlilit de l'Assemblée Générale de la Ligue de Formation de Football Professionnel, ɛla xaṭer Mass Mellal akked wiyaḍ suspendin-ten, mais lḥaqiqa suspendin-ten f ayen yeɛnan les matchs de football, mačči suspendin-ten mazal kan ad sen-inin ilaq ara truḥem ar Lezzayer, ilaq, kra n wanda llan, ilaq, memnuɛ fell-asen, ur neẓri ara tamsalt-akini, ma nebɣi, wid itabaɛen leqwanen, ilaq ad bedden ɣur-s, tura la justice s'est libérée, ilaq ad azzlen ɣef leḥquq-nsen, les excès akkit, ilaq ad ten-tḥareb la justice, la justice elle est indépendante, tura tezmer ad d-tger afus-is, ur tettaǧǧa ara, xaṭer akini, tura même ayen le bilan adopté akini, yezmer lḥal, sur le plan des procédures, azekka il va être rejeté par les instances, ama d la FIFA, ama d wiyiḍ, ma yella rebɛa iselwayen ur ten-ǧǧan ara ad d-kkin à l'Assemblée Générale, tezmer tamsalt-akini ad d-tawi ayen yuɛren i la Ligue, i la Ligue akked la FAF, tura lqanun d lqanun, voilà, donc tzemrem ad d-tessiwlem ma tebɣam ad d-tekkim, ad ken-ǧǧeɣ d ṣṣut-akini, akk d ttṣawra-akini n temdint n Tizi Uzzu, d tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ yid-wen dakini. Tanemmirt. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. Yiwet tedwilt iwumi isemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. Wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-agi-nni i wen-neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. Yiwet tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. Yiwet tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-d-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. Yiwet n tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-d-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Aql-aken d srid seg Tizi Wezzu, d yiwet n tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tilufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun 07 72 13 88 88 s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, a wen-id-awiɣ kan taqsiṭ-akini i d-ufiɣ di internet, anda ak-nnan yiwen umɣar, akkagi, yemlal-d d mmi-s n mmi-s, umbeɛd yenna-yas umɣar-nni, yenna-yas: "Nekni deg daxel-nneɣ, deg wulawen-nneɣ, llan sin wuccanen." Sin wuccanen yettnaɣen wway gar-asen, neɣ sin les loups, ma tebɣam ad as-nini les loups, mačči les chacals, les loups. Donc, sin wuccanen ttnaɣen, yenna-yas llan sin ttnaɣen. Amezwaru yesɛa lehna, yesɛa lmaḥibba, yesɛa leḥmala, ma d wayeḍ yesɛa lxuf, yesɛa, iḥemmel adrim, iḥemmel, yesɛa lkerh, ikerreh. Dɣa yenna-yas weqcic-nni amecṭuḥ, yenna-yas: "A jeddi, ma tzemreḍ ad iyi-d-tiniḍ anwa irebbḥen deg-sen?" Yenna-yas umɣar-nni, d amɣar azemni, yenna-yas: "Win irebbḥen d win imi ara tettakeḍ lmakla, win ara irebḥen." Ma tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ, ad nruḥ ad nɛezzi tafsut i s-yenna Lewnis Ayt Mengellat. Nettkemmil, mazal akka 3 dqayeq, a wen-iniɣ bye bye. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. Yiwet tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ yelli neɣ micro ouvert. Asawaḍ yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-yettilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Ihi akka, timṣuṣut n wass-akini ad d-tawi ɣef Dda Waɛli. Dda Waɛli, Dda Waɛli d yiwen umusnaw ameqqran, taddart-is, taddart At Seksu Zbib, anda netta akken yexdem les recherches, akken qqaren, neɣ, voilà, les recherches, lbuḥut. Imi lbuḥut-akini, rju, rju, ur ttaḍsat ara, s leɛqel, s leɛqel. Ihi, yexdem lbuḥut, yesnulfa-d yiwet lbumba chimico-nucléaire, ur ẓriɣ d acu akken. Alors, akken slan yes Marikan, rzan, ceyyɛen-as-id yiwet l'équipe n la CIA, akken ad walin d acu-t leslaḥ akken anaɛur i d-yesnulfa, akken diɣenni ad t-awin ad yexdem yid-sen. Akken d-ruḥen ɣur-s, wwḍen-d ɣur-s, nnan-as, "Good morning, how are you?" Imi s-nnan "Good morning", yenna-yasen "Azul". Umbeɛd, nnan-as, "A weddi, ma d afina, ad k-nefk aṭas les milliers de dollars, les millions ma tebɣiḍ, ad ɣ-tefkeḍ lbumba-yakini, ad tt-nseyyi di le désert neɣ di ṣṣeḥra n l'Arizona." Yenna-yasen, "Jamais, jamais akk teḍru takini." Yenna-yas, "Lbumba snulfaɣ-tt-id i taddart-nneɣ, ad tt-nesṭerḍeq i taddart-nneɣ en hommage aux anciens." Ihi akka, nɛeddi ar temseḍsit, tamseḍsit neɣ la blague i f ara d-nawi tikkelt-akini, d taqsiṭ n Dda Belɛid. Ayen yenṣaṣa mazal ur d-ḥkiɣ ara. Donc, taqsiṭ n Dda Belɛid, Dda Belɛid i yerzan ar yiwen n udentiste, axaṭer tqerḥ-it tuɣmest-is. Ih, tqerḥ-it tuɣmest-is, ad taḍsa mazal ar ciṭ. Dɣa, nniɣ-awen, yerza ar udentiste, anda yekcem ar dinna, yekcem ar udentiste-nni, yerǧa mi s-id-iṣaḥ ubrid-is, neɣ le tour-ines, yekcem, dɣa dentiste-nni isers-it sufella ukersi, akersi udentiste, akken teẓram, il est un peu spécial. D ayen i yessagden cwiya Dda Belɛid, meɛna, akken t-iwala yugad akkenni, yenna-yas, "Ur ttaggad, ur ttaggad." Dɣa, yenna, mbeɛd ixẓer-it akka, yenna, "Alli aqemmuc-ik, alli, alli aqemmuc-ik." Dɣa Dda Belɛid yelli aqemmuc-is, dɣa ixẓer-it mliḥ ṭṭbib-nni, dɣa yenna-yas, "Ini-yi kan, anta lǧiha i tettetteḍ keččini?" Dɣa Dda Belɛid, Dda Belɛid yeǧǧa kan aqemmuc-is akkenni yelli, yenna-yas, "A lǧiha n la gare, restaurant n Dda Muḥend Akli." Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Ihi, ad nɛeddi ɣer temseḍsit. Tamseḍsit akkenni teqqar-d akkenni Dda Ḥmed, yerza ɣer yerza ɣer yiwen ukwafur akken ad d-iqeɛɛed ccɛer-is, ad d-ixdem la coupe, une coupe classique. Dɣa acuɣef? Axaṭer yesbedd ccɛer aṭas, u suref-iyi, ccɛer-is ibedd aṭas, am win yessexlaɛ igerdan. Dɣa imi yerza ɣur-s, yenna-yas: "Ihi, xdem-iyi-d la coupe classique", modèle-is, yenna ukwafur, yenna-yas: "Xaṭi, xdem-iyi-d une coupe classique." Ixdem-as la coupe classique, yessers-as, imceḍ-as, yenna-yas: "Ad xedmeɣ tura plum plum, neɣ ce n'est pas la peine?" Yenna-yas: "Ce n'est pas la peine." Tanemmirt, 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 ɛeslama-nwen. Ad wen-d-ḥkuɣ ass-agi yiwet n teqsiṭ n Dda Muḥ. Dda Muḥ, Dda Muḥ am nekkini. Ihi, Dda Muḥ, yiwen ubrid, yeqqim weḥd-s deg yiḍ akkagi, armi yesla ṣṣut i d-ikecmen s axxam-is. Yugad niqal abrid amezwaru, mbeɛd yeffeɣ-d akken i ṭṭlam, iruḥ ad iẓer d acu. Armi iwala sin yemkarḍen kecmen-d. D acu ara yexdem? Ur iɛeddem ara fell-asen. Iruḥ s tuffra kan, yeqqim-d deffir-nsen. Umbeɛd yenna-yasen: "D acu i tettqellibem akka, ɛni?" Dɣa nnan-as: "Nettqellib anda yeǧǧa idrimen bab n uxxam-agi." "Ah," nnan-as, "idrimen?" Ini-as: "Lḥut, lḥut, ad qellbeɣ yid-wen, ma ad naf kra." Ihi akka, s temseḍsit-agi taneggarut, neɣ s temseḍsa-yakini, les blagues-akini, s ara nfak ahil n tṣebḥit-akini. Ad nuɣal tameddit ɣef leǧwayeh 8 n yiḍ, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad d-yili srid nniḍen, ad d-tili tedwilt, ad d-nawi kra n yisallen sya u sya, ma nufa isallen, umbeɛd ad nqeṣṣret, u ad d-nawit ɣef la JSK d wayen icudden ɣer la JSK, akked diɣenni ayen icudden ɣer temɛict-nneɣ dakini di temdint n Tizi Uzzu, srid si temdint n Tizi Uzzu, amer d lebɣi ad d-tekkim anda ma tellam s ttawil n Viber, tzemrem ad d-tessiwlem i temdinin nniḍen, tmurt n Leqbayel, i tmurt n Lezzayer, tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tekkim, u ad d-tawim awal-nwen ama ɣef la JSK, ama ɣef temɛict-nneɣ dakini di Tizi Uzzu, i tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Aql-aɣ yid-wen s srid akini i d-yettilin mkul ass, anda i d-nettawi ɣef wayen i d-iḍerrun dakini ɣur-neɣ. Ad d-smektiɣ kan ihi lexbar aneggaru, ma icudden la JSK, d astenyi i yestenya Crif Mellal akked uselway n terbaɛt iwumi qqaren Clermont Foot 63 n la Ligue 2 di Fransa, stenyan yiwen n leɛqed, lemɛawna ladɣa la formation, lḥaqiqa diɣenni d abrid i d-tufa la JSK akken mi ara tformi les joueurs-ines, ad mɛawanen akk d terbaɛt akini Clermont-Ferrand bac akkenni ad tteffɣen les joueurs ad ttekkin di les championnats français d asawen. Aṭas n leḥwayeǧ, aṭas ara d-tawi wakini la JSK. Ihi, d waki i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ, d waki d lexbar aneggaru, ad ken-ǧǧeɣ di xir d lehna, ad d-nemlil tameddit ɣef 8 n yiḍ, ma tebɣam ad d-tekkim, ar tufat.